ketok alam pen apot inut paphiji, inut patangji. Lasi Arnam ke monit atum aphan ako isi ning kethe kepi lahelo. Kithi atum rengthuji. Mo latum Arnam aphan kero alun lunjoji. Latum athiri pen thursi latum aning rongji. Ilitum Christian atum akekroi lahelo. Thilo seta mo arnisi ako thurthuji, ako ilitum chethek thulongji, chetongji. Ilitum aphan akechak alam pen apot. Ilitum non kereng lang atum alomso aphan ning duk ning oi do. Tame pirthe aphan matha thera, Arnam kechak alam pen mathara. Itum kereng lang atum ining arong pen do nangji. Alangliphan Arnam hangtanglo. Alangli kevir angbong le Arnam along kechevoi kali. Alangli mesen angbong, Arnam hukum angbong kedo pensi kechevoi. Lahelo Arnam aphan kangthur vekji, ba Arnam along kechetong vekji abang pilo. Lasi pini itum purial atum, rong atum, mondoli atum pirthe alam pen matha, ba kachingtung char-i do seta Arnam kechak alam pen abang si matha nangji. Lapen itum chi-o tekang nangji. Lapen apot itum kai amat mekri meklang pen kedo. Lake kekroikre lang atum aphan si halake pangbar dam ba than dam. Lasi ilitum kekroi atum, ba Arnam aphan kachini atum, ba Arnam alam kechak alam pen ining kechibi ba kedo thip atum ke, je mo, je kachinghon atipi, alangli labangso adim pensi thurji, lapen labangso adim pensi ako Arnam aphan keroji aphan thurji. La hastro along ipu alam pen apot le, abangphutin ta kekroi ning kethe pen dora. Ilitum mo arnisi alangli pen kechetongji aphan le, kereng lang atum anta mesen atovar kedam pen mo chetong thulongji aphan le, ilitum bor-i pon lonang. Lasi pini dak kevang ke lahelo. Labangso adim pensi mo arnisi alangli thurpo. Lasi alangli tipir along seta itum kevang pen Arnam aphan kardom lapen kahodai, ba kereng lang atum aphan Arnam kachardom irap seroi ke, lahelo mo arnisi alangli thurvekji ilitum aning kethe do. Lasi hastro alam pen apot le abangphutin ta ning chipipli nang, abangphutin ta chehok nang, lapen abangphutin ta alangli lapen Hemphu vangve tik an ilitum kekroi angbong pen lahin lahin chinghong seroi lo tangte, mo arnisi alangli pen ajok, ba ilitum kereng lang, ba ilitum ta mo thi tahai, ko Arnam aphan kero long raprapji. Laphan le ilitum Arnam alam pen chonghong lonang, Arnam akechak alam pen apot itum ningding ningjon pen do lonang. Lasi Arnam alam haki sap, la-an si neli langpon cholo, kadokave karju atum athak tame Arnam ahin chini kodonang. Ya. O pini karjong pen itum kachetong ba ason itum langlo. Non amdisi alangli karjong ta rengmesen kedoji aphan, Arnam aphan jako kodai lonang. Lapen anparta me kereng lang purial atum angbong ahut pen ahut ke monit aning chot ning duk ning oi lang kachingtung charji ba, lahai anta me Arnam alam pen apot le lahin lahin ining chipirong nang. Lasi amdisi Arnam adom ra. Jisu Khristo amen aphan ardom. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purial atum lapu mir chibi kang non ban. Raje. La ke-et achi doni di cheche no la pi koko rengi la. Oh, kalang la pi ke, kalau mom. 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 Kolo dolang. Lo, lo, Nordoma kali na. Oh, sa rebar hem Filipino. Hala ho de ho ne ta ticket. Dong ta chok. Lo kentang ave di. Nang berong ahan. Api pa be.